درد سے بھرے یہ دل ہو نہ سکے آزاد۔ روہنگیا کے سپنوں کا ٹوٹ گیا وعدہ۔ جھونپڑی میں بیتی کئی ایک راتیں، ہر دن نیا سنگھرش، ہر دن نئی باتیں۔ آزادی کی پکار پر کوئی سننے والا نہیں۔ ARSA လက်နက်ကိုင်ကို ကြောက်လို့ ရခိုင်ဘင်္ဂလားနယ်စပ် ဒိုးညိုရွာသား မြိုလူမျိုး 175 ဦးသည် ရခိုင်ဘက်ခြမ်းကို ကူးပြေးလာတဲ့သတင်းကို ကျွန်တော် မျှဝေပေးချင်ပါတယ်။ မောင်တောနယ်စပ်ဘက်ကို ရွှေ့ပြောင်းလာတဲ့ မြိုလူမျိုးတချို့ကို ULA AA က ဆန်ရိက္ခာတွေ ထောက်ပံ့ထား বাংলাদেশ সেনাবাহিনীর মেজর বলে দিয়েছে, সরাসরি এবার রোহিঙ্গাদের বিচার করতে হবে। এবার তারেক রহমানের প্রথম কাজ হলো রোহিঙ্গাদের বিচার করা, এদের পাশে থাকা। আমি অবশ্যই চেষ্টা করব রোহিঙ্গাদের পাশে থাকতে এবং রোহিঙ্গাদের লিডারকে জেল থেকে মুক্তি দিতে। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnore Ramadan mubarak. Añárar muúntu házir ói giyói kessú zoruri update Arkanor bútoror babode hotá hoiyúm buli acá gorír, ar Mog morar hóbor kessú hotá hoiyúm. Ar Moge de asé Rohingyare becá beci modot gorér, ar Murung ókkolore becá beci modot gorér, endilla kessú hotá. Ar de asé Arkan Rohingya Salvation Army e de asé endilla Murung ókkolore Bangladecor nezer mazé héndilla Mog bagilere ham gorér buli hoi, dhoilla bodhilla ARSA ye de asé héndilla dóñk lagar, dhor lagar, sincok gorér, héndilla kessú hotá de asé onorár muúntu tuli dóijjum. Te onorá bái ende cúndor gorí fúniba buli acá gorír. Hás gorí añí gunágarolla dua goríba, añí onorálla hámica dua gorát así. Zedún añár audience de viewers ókkol asó, hámica fúnode murubbi ókkol, aijjar hotá yiánore bicí guruttofurno diyére onoráttu fúna foribó. Ar Arkan Rohingya Salvation Armyr tonzim zibá asé, ibáre bac dibolla duñrot de endilla hotá ekkán onoráre cúruttu ekkán gorí fúnaiyí, onorá fúni faijjó. Ar Moge ki hoitó saádde iíno fúni faijjó. Tóile bái ain, tuáñráre añára hotá iín hoibólla aiccí de, añára honíkkar Rohingya zati hodin añára honíkkar ducmon noó to. Tuáñra nizere nize areggúa maincóre ducmon banai felor, ar ekzonore hóraf hotá hoi, ar ekzonore hóraf demak gola di, nizor koumore nize duk dibolla, nizor koumore nize de asé zulum goríbolla fikir goró de, hétolla onoráre kessú hotá hoó foré de. Tóile hás gorí onoráre añí kessú hotá hoibólla aiccí, incállah onorá fúni faribá. Te eçé hotá ekkán, diya ekkán hotá soler hísabe ar añára Arkanor mazé Rohingya ziín accílam, iínore Bormar bútottu héndilla dhoóñr dhoóñr military boro accíl de héndilla age, héndilla de asé, añára Rohingya hodin Bangali noó hoódde héndilla kessú attú attáiyo onoráre incállah añí fúnaiyum, asté asté tuai taiyaré loiyóre onorár muúntu aiyí dibo. Hotá buzí faijjó né? Toi onorá ferecani noóiyo. Ar tesra lomboror mazé onoráre yar age añára hoilam de asé, ICC r baabute, añára Rohingyar baabute, bisar ziyán uiththé híyanor mazé, ICC r mazé refer goijjílam hoódde, hoilam de héndilla ekkán hotá. Toi uçí aiyér báiye, Min Aung Hlaing ore hámaka fewaren thók goijjé de yíanor mazé, toi Borma ókkole de asé, hoiyé de héndilla kessú hotá yó de asé, añí tuáñráre incállah hoiyum buli, fúnaiyum buli aró acá gorír. Cúkuriya, añí hotá lamba no gorí, lamattú faille uggúa adá moijjá tuáñráre goto yar age daháilam de ekkán, BDB yíanor faáñr ekkán ar uggúa báiye de asé kessú hotá hoiyé, incállah híin de asé añí onoráre tuli dóijjum, lamattú kessú faille incállah añí tuáñráre hotá hoiyum, onorá fúni faribá no. Cúkuran, jazakallah khair. Allah taala onorá añára zedún así beggúnore bálair mazé rakók. Añí cúru gorí félai hotá lamba no gorí. Tóile foila cúrur mazé añí yiántu hotá hoiyúm de, Arkanor mazé bóle Arkan Rohingya Salvation Army Moge banai banai hotá tulé dúa. Toi tará de asé héndilla, nezer mazé héndilla Murung ókkol, Mog ókkol asé de, híinore de asé becá beci duk der, zulum gorer, ar bahanna asé summanor óriya. Ei Mog ókkole eggúa midiyar mazé tulíbo, íte uitará fargara dibo, íte uitará fargara dibo, íte uitará fargara dibo, héngori fargara di, baade ki goríbo, duniya agagura goríbo laibo, ARSA ye sincok gorer, dhor lagar, folona gorer. Yakkán. Ar de asé Mog bagiye, ehón Murungor óite, Mogor óite, Ruáingar óite, endilla ULA de Mog bagi ziín asé híine, becá beci mal samana ókkol, endilla háiddo ókkol der hoódde endilla kessú attú attá loiyóre de asé Moge BDB ókkol banar. Iín óine báiyain? Dedde óine. Tuáñrattú fusár loidde báiyain, dedde óine niki noó? Tuáñra hoóito faro no honó. Te héndilla goillé, toi héndilla Mog, Murung, Samma, Kui zedún asé, híinore zodi héndilla dedde óile, tóile Arkanottú ya foijjonto manúic táki no fare, Bangladecót kiyólla fara forer? Tuáñra ziíne niki Mog loiyóre raitta fúañti gúm zaibólla soór, Romzan mac kiyólla hotá de fedar ói zargói de. Hátar ekkán gorí hotá hoói saidde, ar Bangladecór kempottú telifón mari mari network dódde báiyain ziín asó, hátar aró hoóidde. Ar híjarar fuain ziín asó, telifón gorí gorí maincór WhatsApp or mazé, hásor mazé góli góli galali goródde. E héndilla maincóre hoóidde, Mogor foikká óire hotá hoódde. Mog ar Arkan Armire ki goródde? Hóbor zanai dódde, telifón maródde, fuain faraile hítararé dase hontú farar, hontú no farar, héndilla hodún tuáñra hóbor dódiya, telifón maródde, net dódiya, e ijarar fuain híinore hoóidde. Ijarar tuáñrar bafmaye híjara, tuáñra ye híjara, tuáñra híjarar nosol ódde, tuáñra híjarar nosol. Adá, híjara hoóde híin adá miyailla, adá beça, adá beçi, héndilla ari. Héndilla maincór fuain hodún nani tuáñra social media mazé ehón gain bera sól guzor fán guzoródde. Hátararé hoóidde ri. Zindigir mazé hotá ekkán báiyain, Romzan mac ói giyói, ekkán mesal diyé hoó forer, keén goittám no fari. Fañça fañçí sóre zeéngorí matibó matibói. Honódin ki gorí no faribó? Asól hamor mazé zani faribó, ki ruza hísabe ki hoói no faribó, ki hoilé mattor ehón ruzar uore dábba ói zaibi. Yá yó híjara ókkole morot fuainzor ham goríbo hoódde híin bicí dure báiyain. Ki óibo de, ki goríbo de, híin tuáñrattú zana ói giyói, Mog bagile miliyóre, híin tuáñra zani faror. Ar Moge ki tal cúru goijjé de, híinore tuáñra zani faror. Ar ontú 50 zonor héçe dase mari mari bicái feledde onorá dekór. Rohingya óite, Mog óite, eçe yar age dase, ar tuáñrar Mog sura Mog bagi ziín asé, híine hókumot goijjíl, hókumot goródde. Te ítara manúic kúdun dóri dóri thalail de. Eçé manúic tani mari ere, refugee boni giyói de, Mog, Rohingya híin, híinore mari mari, híinore hóbor gún soó tuáñra. Sailé tuáñra lob faiba. Hotá buzí faijjó né? Te tuáñrar baba ókkole hókumot gore, tuáñrar baba ókkole miliyóre Arkanor mazé hókumot gore dua. Eçé Arkanor mazé tuáñrare mal der buli hoór, samana der buli hoór, tuáñra Rohingyare de Mogore beggúnore miliyóre eddilla basa bonzon gorí tuáñrare der buli hoór. Te tuáñrar gura gura maiyafuain kiyólla dóri loi zagói, 12 bosóijja, 10 bosóijja fuain kiyólla loi zai loi zai háñsai fele, híin kiyólla tuáñra social media mazé no hoó, tuáñra hénken akkol ola maincór fuain, tuáñrar akkolor mazé hénken kuñre muti de kiyólla, híin kiyólla no hoó, uin kiyólla dahó bana, Moge mal dedde, Moge soli boska ódde muntu tiyare foto mariyóre, tuáñra zogói óiye, tuáñrare diyé en hoiyóre, tará gún tará ódde góla felodde, híin de tuáñra kessú no hoó, tuáñra héen akkol sára maincór fuain kiyólla, maa boin yá bodda mari mariyóre, Bangladecor mazé fargai dedde, híin kiyólla no hoó, híin kiyólla no tuló online or mazé, Moge. Eto bála maincór fuain óile tuáñra Mog loiyóre mili tákodde, tarare hoóidde diba. Aijjó hom no morer. Hom morer né? Há? Eéngalla gorá cúru goijjó. Tuáñra héenke sorat táko kiyólla? Yá ekkán. Faári ekkán faiyó báiyain. Accá, zai hók, hotá ekkán lamba ói zaibi. Yián foila cúrur mazé fúna accíl. Onoráre hotá cúruttu fúnai diyé, barí gorí fúni faijjó. Te tuáñráre hotá hoitó saidde ki hoór né? Tuáñra Bangladecór mazé asó ba, Malaysiat asó ba, zeçé táiba tók, tuáñra BDB banódde báiyain, tuáñráre fottí din maná gorír noné? Há? Tuáñráre fottí maná no gorír? Tuáñra iín ki goró, ki goittó soódde ekkán gorí bazi ókkol añáre ekkán buzái dine, dinor mazé diyan sairgán Bangladecór sorkaror bisar goijjé, fólna gorér, iín tuáñráre aile banai banai, iín kiyólla, iín Rohingyar fiçór zulum ór noné báiyain. Bangladecór sorkare, Bangladecór pablike buzí faribó de, iín de manúic fáseke, iín de bála manúic no, iín fáseke ókkol, iín de añára no hoi, itará amottú ba oinno kessú software use goríyore, iín banai banaiyore, iín kiyólla tulódde héen no hobó. Ó, ahol beci ola maincór fuain. Iín ki goró tuáñra? Há? Iín ki hoódde re? সেনাবাহিনী মেজর বলে দিয়েছে, সরাসরি এবার রোহিঙ্গাদের বিচার করতে হবে। এবার তারেক রহমানের প্রথম কাজ হলো রোহিঙ্গাদের বিচার করা, এদের পাশে থাকা। আমি অবশ্যই চেষ্টা করব রোহিঙ্গাদের পাশে থাকতে এবং রোহিঙ্গাদের লিডারকে জেল থেকে মুক্তি দিতে। আসলে এতে ডক্টরের কোনো দোষ ছিল না। ডক্টর ইউনূসকে 200 কোটি টাকা দিয়েছিল মিয়ানমার বিদ্রোহী বাহিনী। ওই টাকার কারণে রোহিঙ্গা লিডারকে বন্দী করা হয়েছে। তো আপনারা সবাই আমার জন্য দোয়া করবেন, আমি ওরে মুক্তি করে দিব। Fúni faijjó né? Iín hítara hoiyé dé niki tuáñra banaiyó dé? Iín bála ham gorór buli buijjó niki tuáñra? Iín tuáñra bañc doódde, ARSA re bañc doódde, ontú Moge faliye bañc der. Há? Bormar militeri faliye bañc der. Tuáñra Rohingyaye bañc dor, ar mottó gottó zaiyóre nak kando goi. Ibá ki tuáñrar ibá honi za? Corom golla nái, tuáñrattú háiya corom golla nái? Engori tuáñrare hoilé tuáñra eto beci zane ek bolodde ki Allah, eto fet furani doódde niki bañc doódde. Fottí ere maincé tui diyore, ere WhatsApp mazé mane gúmot táite no de, fon gorí félai, telifon maribo direct diyore. Ere beci, beci hode, kúcir hobor ekkán faiyé en gorí, ere hañsar mazé BGB in foóñsaire bade telifon mare. Ibá ki? Ho, tuáñra no fino tuáñra? Lenda tákon ni? Iín tará hoiyé dé noó to. Tuáñra bisar faito no dódde híine goródde ham iín. Yala tuáñra Bangladecór mazé Háfez Ataullare ar mottó kesor mazé aró dañra gorí dibolla tuáñra manúic uggúa tonzim uggúa neilló dé. Bar goldé miliyóre nam hoitám né? Nam no hoibe, nam no hoile Romzan mac háile icce de beder gorí félaibo. Tetala nam hoi no faridde tuáñrare. Tuáñra yar mottó gunó niyelo né? Iín eçé hóbor aái zargói. Allah, duniyair mazé, Bangladecór mazé 10-15 lak Rohingyar mazé gom 5000 maincé uddá, dom 1000 maincé uddá Arkanolla bafedde héinla nái, bana háibolla adde, fikir háibolla adde, ar zonore mari háibolla fikir goredde, lidar bonibolla, dhormanik bonibolla, híinolla fikir goredde báiyain, eçé honikka ham no gore, noile etodinor mazé Arkanor mazé zaiyóre buru di faittám añára. Beggúne Rohingya miliyóre zodi añára ham gorí faittám buli, Arkanor mazé zaiyóre añára buru zaitam boi. Ítara Bangladecór kemfor mazé ham gorér hoódde, Rohingyalla abad der hoódde, Kúda ki kosom gorí hoódde, eçé murubbi ókkol hoódde e mozin. Híin honó fikir uddá nái, hón hoódde. Arkanot zaibar honó fikir uddá, ítarattu demagot uddá híin nái, hón hoódde. Añára hon bote sódori gorí utton gorí faijjum, hon bote gór dhoóñr gorí faijjum, dui tala bañdí faijjum, tozzar uore tozzari, háñtir uore ambari zadi fán gorí keén gorí táki faijjum, tuáñrattú fikir híin. Buzí faijjó né? Eé, muúmikká ziín niki tuáñra maza ókkol hái faijjíla, gorí faijjíla Bangladecór sorkar loi mili mili, muúmikká yó de tuáñra ham ín goríba de, kiyá duniyair mazé thiañ hoóde híbaye fattór luwa uddá hána gorí félai. Gom táite no diba tuáñra ódde. Ziín bouça sura ókkol asó, híin ódde ham uggúa cúru goríba de tuáñra, híin añára hoi fari. Tuáñra Arkanolla honikka ham no gorór, Arkanolla ham goró goi, tuáñrattú zodi hók lagedde óile, tuáñrattú zodi bisar lagedde óile, Arkanor mazé asé de ítarare mozbut goró goi. Ó, tuáñrare duniyaiye bisar gorí dibo de, híyan sóiyi, buzí faijjí. Kintu tuáñrattú strong ówa foribó, doro ówa foribó, to tuáñrare bisar dibo de, noóile tuáñrare bisar no dibo. Yá ekkán faiyó báiyain. Te tuáñrare bari bari gorí hoói hotá, yián to hás gorí óre ICC mazé bisar óitte hoilam de, yiánor kessú bari gorí abas fúno. Fúni baade, incállah, tuáñrare hotá hoiyúm, kiyá sabut loi cóo hoó foribó. ကျွန်မသွားနဲ့ စင်းခေါင်းလေးလာပါပြီ။ ကျွန်မသွားနဲ့ စင်းခေါင်းလေးလာပါပြီ။ ICC ကနေပြီးတော့မှ အကြမ်းဖက်စစ်ခေါင်းဆောင် ဦးမင်းအောင်လှိုင်ကို ဖမ်းဝရမ်းထုတ်လိုက်ပြီဆိုတဲ့ သတင်းလေးပါပဲ။ ဒီသတင်းလေးကို သတင်းဌာနက တင်ထားတာတော့ မဟုတ်ဘူး။ ဒါပေမဲ့ နေ့သစ်မြန်မာ ကိုပီကနေပြီးတော့မှ တင်ထားတာဖြစ်ပါတယ်။ ဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့ တူတူနားထောင်ကြည့်လိုက်အောင်နော်။ TikTok ထဲမှာရှိတဲ့ မိဘညီအစ်ကိုမောင်နှမများနဲ့ Facebook ထဲမှာရှိတဲ့ မိဘညီအစ်ကိုမောင်နှမများ ဒီ post ကို ကျော်မသွားနဲ့။ ဒီနေ့မနက်ခင်းရဲ့ အထူးခြား Iín lamba gorá no faribá báiyain. Buzí faron né, kessú hotá fúinno né? Tuáñrare hoilam de, bisar gúrer gañçer hoilam de. Báiyain, dua goró, tuáñrar ziín niki, tuáñra ze murubbi ókkole nizor bisar loiyóre Arkanot zaibolla mago, mago de hétarare hoóidde, uitarare no. Zula meçi seçi goríbolla duñredde Bangladecór kemfor mazé híinore no, híinore hoóidde no, báiyain, tuáñra no fúnile faribá, honó osubida nái. Yián Romzan mac. Hotá buzí faijjó né? Te hétolla onoráre kessú hotá hoibólla aiccí, asté asté hotá beggún hoiyúm. Sinta no goijjó báiyain. Añárar bisar zettót yián uçí giyé goi, Incállah dua añára bisar faiyum de yían. Bormar bútottu Borma ókkole añárar fisari dóriyoré, hétara uddá bisar loibolla duñredde, hétara iín hotá tuledde. Min Aung Hlaing re ICC ttu warrant out goijjé hoódde ar moto noiya gorí. Bisar diyan eçé uçí giyé goi. Eçé ki ki gorá foré, ki ki no gorá foré, beggún eçé refer gorí félaiye to. Tóile aste aste muúmikká, incállah tuáñra beci no, dui din, dui ekkán mac bordac goró, bordac goríle onorá ki gorí faribá, tuáñrar bisar mukámuki tuáñra lot faiba. Háli lot faile óibo né, tuáñra de bisar loi no zaniba, tuáñra dibo de yíanoré, tuáñra loi no zaniba, hái no zaniba, ki goríba de, maramari fúçafuçi diba de, híin añárattú zana asé. Buzí faijjó né? Duniyai yíanor mazé báiyain, tuáñra zetok goríba goró goi, zetok háñsoríba háñsoró goi, les baidda goru doriyar mazé laimme fán les tuwai no fabi tui. Tui dhufi moribi de ódode. Baidda goru háñsoríle, te baidda goru háñsoríle les dóri okule faraiyum engoi, tuáñra honóttor mazé búl ham yían no goijjó. Tuáñra Rohingya zati ziíne hók tuáñra tarare hoóidde. Goru zodi háñsoran dile, les no táile tui, ibá zodi dhum maijjé dóile tottú dhufi mori zagói, tui les de nái, ibá tottú deñçagan asé de bana. Eddúr aince ekkán deñça asé de, deñçagan tui tuwaile fabi né? Háñsoran maille, fañi uore dhum marile, te tolla dhufi mori zaibi goi. Te dhufi mori no zaite ziín les lamba asé, híin les dóri okule farai fela so. Buijjó né? Eçé doriya háñsat, hála háñsat, mura bútore, doriya coçot, endilla gorí gorí hók fade no, endilla gorí gorí hók lode no. Añára yá ham gorír, añára yá fólna gorír, héen hoiyóre duniyar muúntu bana abas dile, bana muké hoilé hók fade no, to ham gorá foré. Example, aññí tuáñráre foicá hama foredde gilé, aññí tuáñráre ham goittó gilé, hamor goijjá zai boói táile thiañ dibo de né niki ham goillé thiañ dibo de? Ó Rohingya zati baf báiyain, Rohingya zatire hoitó saidde, ham goillé thiañ dibo de né niki ham no goillé thiañ dibo de? Ham gorá foribó. Entú 8 baze lamile 5 baze 8 gónta ham gorá foré. Toi tuáñráre thiañ dibo de. Edde gos zai boói tákiyóre mui fólna eto gónta ham goijjé, ham goillé toró giróstor héçe zaile tuáñra zaile lati no maribo duwa. Yá yó tuáñra zeçé zaiyóre ham gorá foré héçe de ham no gorí Bangladecór diyar háñsat mura bútore, fólna bútore ham goríyóre añára fólnalla ham gorír héen goi tuáñrar gá hotá lowa zaibo? Uggwá dhulunor boi uddá no loibo tuáñrar hotá iín. Ar tuáñra ho bosór, ar ho bosór fakkarai gorí háiba? Rohingyare ar hotókkal besi besi háiba? Iyó óile ekkán uzu ói zagói na, gom ói zagói na. Moge ki gorer no dehón né? Hán no asé no de, soilor boskar muúntu loi zai bidiyo gorí gorí duniyare dahádde. Ítara duniyai ki gorer de, ítara hotá beci hoiye, hotá hédun ki hoi farir né? Eçé hoitó saádde aró ki hoór né? Híin daháiyore tará ekkán duniyar giyan mazé góliyore, gonot góliyore, diyanore ekkán dec banaibólla, ítara ekkán Mogor dec banaibólla fikir gorór héen hoódde. Bidibi giri gori añára de asé basa bonzun gori ham gorir, añára de asé Rohingyare de, ítara de Bangalire foron hoite Bangali hoór, Rohingya hoó niki ítara? Hóbor ma hoóile Musulin hoóde, toóu Rohingya no hoóde ítara. Ontu híin hoiyá toiyá bidibi tidibi goijjé óile, ontu de asé halawa cúru goré, ar motto Mog bagilore Rohingyar ziín dalal asé, dalal loi mili halawa cúru gorí bóle. Hoiccá der fuain, Moddin Sing goré de tuáñra no fúno niki, sók dahá, híin no fúno tuáñra. Ontu soile boskar muúntu loi de 208 zarani sona, pawani tel, híin muúntu engori loiyóre dile motto tuáñrattú uggwá forai giyé. Hóbor kúli dile diba forai giyé. Tuáñrar maa boinor hóbor kúli felail de, híin tuáñrattú forai giyé goi. Kiyá? Tuáñrattú de Allah, tuáñra gairot, tuáñra de morot ami ziyán asé, tuáñrattú uçí giyé goi, loi, Mogore de felaiyó. Toi tuáñrattú híin gorá no foribo né? Kiyá? Tuáñra de híin loi giyé híjara ói giyé goi, moiyuma, moiyuma. Buijjó né? Toi moiyuma ókkole beçainor ham gorí no fare. Ziín beçain asé, hétarar fúañti tuáñra adá miyai loi, héçe zaiyóre ham goró goi. Arkanor bútore zetará no dehón né, tarabi foredde, eskort diyóre sairó dhakottú, ki findiyóre, tarabi foredde dehón né. Tuáñra ekkán héilla gorí dahó na Arkanor bútore zaiyóre. Hé, faribá né tuáñra zindigi? No faribá. Buijjó né? Hók hotá duniyar mazé hók hotá hoói no fare bái, hók hotá hoilé beci mosibot. Buzí faijjó né? Tuáñrare yala sára duniyar maincé, tuáñrar Mog militeri baade aró Rohingyar aró zedún niki Bormar bútore luni zukul asé, tuáñrare tóngoriyóre zindigi bá soli aiccé né, lati mari mari soli aiccé né, ya tuáñrare loi tará bisar loibe ya. Tuáñrar fisali dóri, tuáñra de duniyar high court or modde uçí giyó goi, tuáñra de hámaká bisar faibo de yián tará dekér. Hétolla Borma ókkole ki hoitó sar, ehón age lóti héçe Bangali hodin éçe no accíl, héçe Ruáingga accíl de. Héen hoiyóre ya Bormár bútottu militerir boro ókkole age ai ham goijjíl de, héinla manúic ókkole héinla hoói hoói furana BDB ókkol niyala niyala tulér. Tóile yían tó ekkána gorí óre tuáñra yían tó bari gorí dui sóolani hotá fúno. Hotá buzí faijjó né? Fúnile buzí faribá. နောက်တစ်ခုက ဒီရခိုင်ပြည်နယ်မှာ အစ္စလာမ်ဘာသာဝင်က ဘင်္ဂါလီတွေ မဟုတ်ပါဘူး။ ဒီ ကမန် Ite hoito sádde foila cúrur mazé, Rakhine State or mazé, Muslim asé de Bangali, Muslim ókkol asé de, héçe Bangali hodin nái. Kammain, kammain, ere añára kammain hodiri. Buijjó né? Héçe Bangali, Bangali nái hoódde híte. Buzí faijjó né? Tóile ere aró hoite beci, beci gorí hoi, lamba gorí hoiye hotá iín. Hé duri ere loi faribá, iín arekkán bedi, ar giya mat tulle de ere, short gorí loi ere kessú hotá buzái bolla hoite saidde. ကျွန်တော်တို့ တိုင်းရင်းသားရှိပါတယ်။ ဒီကမန်တွေက ကျွန်တော်တို့ တပ်မတော်မှာတော့ ဒီ မြန်မာစစ်တပ် မြန်မာစစ်တပ်ဆို သမိုင်းစာအုပ် ကျွန်တော် ပြုစုခဲ့တယ်။ အဲ့တော့ Ítara ódode age zeilla niki Razuar mazé saite Sammai, Sammaingor mazé hétara ódode Muslim hodin héçe Rohingya no horáite, Rohingya ítara nam dite dhor lagedde. Kiyá noóile tará maribó de, ítara hoói farin. Te ítara yai hoói hoói aiyér, age zodi Sammaingor mazé accíl, eto zar, eto ammiyó accíl tin, Tiyattún, Sengattún, Sele, se mazé accíl de, ammiyó hín bútore hétara yó accíl en hoiyóre ya tará duniyar muúntu hotá iín bidi bidi gorí sarer. Te sarer kiyólla báiyain? Kessú tuáñra Rohingyar bútore, kessú fuainde, kessú maar fuainde, hórkot gorónor zoriya, aziya tuáñrar bisar Mog óite, Bormai óite, Kessang óite, Kui óite, añára iyót asé Rohingyar fisari loiyóre, añára bisar faiyum en gorí duniyare cóola thíng gorér. Bana Rohingyare háli kiyá goijjé de no, añárar iye goijjé engor, agottú Rohingya har hotá hoó forer, agottú Rohingyar hotá hoó forer, te forottú har hotá hoó de, tarár hotá hoó de. Óde Rohingyare háli kiyá zulum goijjé de no, Bormar militeri edde Moge, añárar iye goijjé héen hoiyóre tarár torfóttu yala duniyar muúntu hín thíng gorér. Buijjó né? Te thíng goródde thaim ibár mazé tuáñra hítarare sári feli, fiddi feli baade Rohingyare sairó dhagottú berai dóri, añárare Moge edde Bormar militeri añárare endilla zulum goijjé de héen hoó de thaim mazé tuáñra Mogore mala dor, Mog loiyóre miliyóre dase ARSAr háti, Rohingyar hátiyar dóijje de mujahid maribálla tuáñra Bangladecóttu de Arkanor bútottu miliyóre ARSA fúrai felibálla tuáñra social media mazé niyalai hotá niyalodde iín beci córo hotá noó to. Tuáñra dóilla Rohingya hoi nam diyóre tuáñrattú beci corom lagon accíl. Buzí faijjó né? Tuáñra dóilla Rohingyattu, Rohingya hoi nam dito de córmor accíl. Kiyólla tuáñrattú, tuáñrare Allaye Isa alamor háibotor de borhot tuáñrar uore tuli loi félaiye. Kiyólla hárami ham goré de maincé, WY sodori goré de maincé, héndilla maincóttu honódin bútore iman fakka no tákibo. Kiyá? Ín bedini ókkole goré de ham, ín bedini ókkole há de. Hotá buzí faijjó né? Bedini ókkole sodori ín goré de, nicá sodori goré de, ín bedini ókkole goré de. Allaye tuáñrare gozob hétolla kiyólla aní de de né? Tuáñra Allah de, Allah Rosul hoiyé de hínor ulda goró de hétolla Allaye tuáñrare ki goré de? Laánotor gónda tuáñrar uore tuli diyé de. Hotá buzí farar fán lage na, hotá buzí farar fán lage to kaka. Te hétolla hoité saidde bazi ól bodol, onoráre hotá hoilé hotá lamba ói zagói de hétolla, hotá bari bari gorí hotá hoité sair. Tóile hás gorí añí onoráre hámica hotá hoóir báiyain, itará ya Bormaye tuáñráre ehón Rohingya hodin age lóti accíl, NUG de be direct itará be, itarar meeting meeting gorí félaiye. Añára zodi muúmikká hamot tíyagi faridde digile, hamot aái faridde digile, añára Rohingya hode híinoré de asé age zendilla accíl, héndilla attu atta hítararé amot friendly ore de félaiye men hoddúa. Attu atta age ki accíl de, ó rozogor héntu lóti zendilla bom zong gorí accíl, ei híya rozogor thaimor héntu lóti, history héntu lóti tuler ítara. Kiyólla? Dekédde, dekédde. Rohingyar fisari dóri tará bisar faibo de yían tará dekédde hétolla. Buzí faijjó né? Cúkuriya, duruli am buzí faijjó. Yar tóile social media mazé ekkána gorí aiyí. Bangladecor kemor babote ar ekkána gorí hotá hoi. Ar de asé yar agor furan ki ho, kessú hotá ókkol monot uçér, iín kessú hotá onoráre hoiyúm buli ore acá gorír. Tóile ehón añárar héçe hala isa geret goré de ba. Añárar héçe añára nize ín, hínor ham goijjí zibá hoi faribá. Hala isa geret gorí somade héçe eilla dhola ókkol tinná sairgúa bua gorá ba. 1 lombor, 2 lombor, 3 lombor, 4 lombor, 15, 2, 3, 20, mar dháic dháic ítara, Bangladecór mazé mas gerit goródde ítarattú áte dóille mottor hoi fare. Honnúa hó lombor de yían tará, átor mazé taráttu mep goijjé giyé. Yá yó Rohingyar bútore mep goijjé giyé añáráttu. Eçé ekkán hotá hoóde tuáñra fúinno né bái, añí tuáñrare hotá iín cúruttu lóti buzái di. Ebbe añára nizor farar hín lóti hoói, añára age nizor farattú lóti fottí farar hotá hoói na. Moómikká, incállah, thaimor uore nam dóri hoó zaibo. Mone hoilé baf ók goi, mone hoilé egana ók goi, ziyó ók goi. Arkanor bútore tákiyóre zulum goijjíl de manúic ínoré social mediar mazé moóntu liya foribó. Liya aiccó, incállah, dua, tuáñra ki goittó saila de, ki buzaitó saila de. Eçé forok ói giyé de ki, en goittó gele, ziín niki háñti Arkanolla, ziín zan dibálla, mal dibálla ham gorér, manúic ín forok ói giyé goi. Arkanor mazé yar age beca beci ARSA ókkol accíl. Añárar fara óite, Cóñço Godil óite, Bor Godil óite, Raimuna óite, Folona óite, Dosona óite, zete dhoilla fara óite, beca beci théng añçai no fare fán. Mati no fare manúic. ARSA accíl. Eçé kessú kessú maincé ARSA ye maijjé hoódde hotá yían, hontú ainné de yían ekkána tuáñrare buzái dibálla, híin loi aijjó foijjonto tana baijjal goródde yá. Háfez Ataullah sáfe hoiyíl de ki, honó uggúa maincóre zulum no gorón, honó uggúa maincóre héndilla beétarami no gorón, ijjotor sáte hotá hoón, ijjotor sáte ham gorón. Héndilla hoiyóre nezam ókkol banai dil. Nezamor ulda goijjé de hétolla aijja hétarar ki ói giyói, nam fari giyói goi. Social media maijjé de ami buzí no farir, falanaye maijjé gorí. Falanaye maijjé de manúic ín hondin. Ziín hákiki ARSA asé, híin Arkanor mazé ya ziín asé híin. Toi eçé ziín niki Bangladecór mazé ziín aiyóre niki sur dhahaiti sílana ókkol gorér, híin óilde héçe Arkanor mazé accíl de ARSA. Yare Bangladecót faraiyé mottor ARSA nái. Te Bormát táite ki goijjíl de? Hoiyúm né? Hoilé tuáñrattú duk lagibó, thaim beci ói zargói. Asaror thaim, azanor thaim ór goi. Buijjó né? Tóile yala Bangladecót farai faijjé mottor ki ói giyé goi? ARSA forai giyé goi. Sur dhahati gorá cúru goijjé, bormasa gorá cúru goijjé. Nam faitte har fari zargói, ARSA fari zargói. Óre Bangladecór mazé giya Arkanor bútore accíl de ya hókumot solail de. Háñca feçonir fuain, háñca feçonir fuain de hókumot solail de. Zindigi bór tarár baf maiye hánati sañda tuli tuli hábail de, héilla maincór fuain de héçe hókumot goijjé. Óra hoór né, ARSAr nam beci beci. Har ba hara, harar mazé ki goijjíl hone, hoóñtte dán fuar dil, hoóñtte zate goriye kéti háil, añára thiañ, añára kula, añára thiañ, añára hoñsi gela gaijjíl, híin goijjíl. Toi yalar nam yián buzái gela no faredde, e silan ókkol ham ín héçe gorí Bangladecór mazé aiyóre de asé, eçé sur dhahati gorá cúru goijjé mottor ARSAr bodnam ói zargói. Eçé tuáñrare hala isa geret goró fán gorí geret, geret ói giyé hoói de, e manúic ín na. Añárar farat asé. Añár cómoi óile beggún niyalaiyum asté asté. Hom farar mazé hone hone ki goijjíl de, ehón Bangladecót tái ki gorédde. Háitte no diyum tuáñrare. Murubbi ókkol mati no fare, moloi ókkol mati no fare, beyadob dhaikké de, anari dhaker de, munafek dhaikké de, beimani dhaker de. Ya hoçé giyé tor munafeki, tor beimani? Tui Arkanor mazé tui mutittu udda boiyós né, Arkanor ikká soós né? Eçé aiyóre beçi ain loile duñror, sur dhahatir fáñti cíyar dór. E hétolla ARSAr namman buzái no faredde ya. Kiyólla héçe táite, ítara ARSA no goille tará hári no faredde na, bola dui ARSA goillé de manúic íne, ya Bangladecót tái beggún silan aiyóre de dhahati gorá cúru goijjé deri. Buijjó né? Gom ói zagói, noóile social mediar mazé nam dóri, bafor nam óite, farar nam óite, beggún incállah tuli tuli dóri dóri aní mai. Tuáñra goródde yá noiya gorí, tuáñra eçé silana cúru goijjó de. Ar mottó Bangladecór mazé noiya hókumot boinné de, tuáñra ar mottó, tuáñra manúic nam lamai dódde. Ki goríbolla? Háfez Ataullaré ar mottó kecor mazé dabol dibolla duñródde, izarar fuain ínoré hoóidde. Tuáñrar de beça, tuáñrar baf ma udda, tuáñra hízarar fuain ókkol Háfez Ataullah sábor kessú gorí no faribá, tuáñra Allar hókum tará kessú goríbar nái. Kullu nafsin zaiqatul maut, héen hoiyé de yían tuáñrattú monot asé né? Mari fare de yó Allaye, hábai fare de yó Allaye, zinda gorí fare de yó Allaye, izzot, beizzot, rizuk, rizuk sára hín beggún hone gorí fare de, Allaye gorí fare de. Tuáñra Allar uore biccác no goró de tolla, Allaré no manó de tolla, aijja tuáñrattú foñte foñte beijjoti ówa forer, ziyán ziyán surot dóil sur gorí sur gorí niyala forer, sur gorí sur gorí gala forer, gom mikká manúic de, eçé Arkanor mazé keén keén goijjíl de, mot gorí manúic dekíle mottor duñr di tuáñra tar mikká mondir 50 hajar noóile 50 hajar óre Bangladecor mazé uddúa. Kiyá? Tuáñra eçé Arkanor mazé hókumot gorí faijjíla. Mati no fare manúic. Sanda diya foijjé, ítara forikká gorí cúru goijjíl. Eçé ya Bangladecor mazé ziín niki dahati goré, sur goré tará. ARSA no, ARSA no. Eçé badi ókkol tuáñra mottor ARSA goré, rong gorí besa to. ARSA ziín asé, tuáñrare geret gorí félai di, tuáñrare foila cúru geret gorí di añí. Hakiki ziín niki Háfez Ataullah sábe ham goríbolla manúic toiyar goijjíl, híin hoto Arkanot giyói. Ziín sur dahati gorí, sur dahati goríbolla, silani goríbolla ziín goillíl, maincór maa boin zulum goríbolla ziín goillíl, Bangladecor beggún sur boni giyói, dahati boni giyói. Buijjó né? Moiyum ókkol, ar zonor hórati hái háiyore fonná foijjíl, éilla maincór fuain. Uñciyar, gom ói zagói, badori no golais. Buijjó né? Bakorottú taka de kiyal goris. Beça kólale de ya hoçé, ya kóla, beçiyain boni giyóre, há, surgul surgul lubali bai tákor. Ottó babor dinne bicar aiccé buli fólanare mari félali, dosonare mari, beggún yala duniyar maze ki hoó, ARSA manúic maze gor. Tuáñrar baf dadar dinne kena uddar gorí félai goijjíli, yala dase beggún ARSA r fiçe gorí diyóre, tuáñra zar zar bote tete beçi loi duñror, tiañ sur gorí dór goi, ki fansura ókkole fansur gorí dar goi, ARSA r ó Háfez Ataullar nam mosai félai félai. Háfez Ataullah de saf gorí goittó sailé, Kurani ain salaitó sailé, tuáñra de éilla Kurani ain salade manúic no, tuáñra de munafek, beiman ókkol, tuáñra damic ókkol, sur ókkol, tuáñra bormasi gorí félai goillá de eçé. ARSA r nam borbad di félai. Roza morun zam bes kala hotá ye beci lori zargoi baha di félai. Cukuriya bái, ain hotá beci ói giyói. Allar waste maf gorí diyo. Bangladecor maze tuáñra ziín duñror, huciyar, dóra hái zaiba goi, beci din basi no fariba. Agor thaim íba ya nai. Agor thaim íba ya nai, ki ar híyan ílla no buijjó, ya sahar boni giyé goi. Bangladecor maze hókumot ai giyé goi. Ar no faribi. Ziyót zai híyot beizzoti óibi. Nam goron né Bangladecor pablik e ya, fólanare zaga diyóre, añárar ya, añárar tiyai tiyai hoddé, hona kiyólla hoddé. Ei hín tuáñra neili neili dóra háiba de tolla tuáñrare buzai diyó. Cukuriya bái, bec kom óile maf gorí diyo. Jazakallah khair. Arkanor maze ze bái asé, hétarare zodi tuáñrar fidde ódde ói dekíle, abadul abad añíttu bon zainlo tuáñra. Tuáñra zodi Arkanot asé de hétarare fidde fidde yó, te Arkanottú otometik tuáñra Arkanor nam dóra no foribó ar. Bar golle zindigilla ziboni tái faribi. Buijjó né? Hétara asé de tuáñrar dam asé. Hétara nai de no tákile futbol, futbol. Entú mari hikka, hikka mari hikka. Duniyai héran ói giyói. Óra né tuáñra? Duniyai, duniyai, duniyai héran ói giyói de. E senta sára, menta sára, ARSA ín eddo, ín eçé hontú báiye hono bar golle decót hono modot goijjé né, héen hoiyé dé, héen hoó dé. Buijjó né? Ín buzí no fare bade yó. Cukuriya, añár torfóttu loi zam uba no. Ar Háfez Ataullah sáb, añárar bou cómori Ataullah sáb loi tuli zedún lamattú añárar komandar ókkol asé, zimmadari adai goródde asé. Se zodi mare onorare. Aijja tuáñrar zoriya Bormar agagura lune zedún asé, beggúne bisarar mukamuki ói giyói. Tuáñra naki beçai. Buijjó né? Allaye tuáñrare hámic kom Arkanor bútore tákiyóre zindigi gorí faribólla Allah taala tuáñrare toufik nosib gorouk. Añárar hók tuáñrar átottú incállah, tuáñrar zoriya, tuáñrar wasita banaiyóre añárar hók incállah faiyum eddin eddin. Añára no faile añárar nati futi futi endilla faibo. Yíanore kiyal goijjó. Lami aiyér ekkán ekkán ICC ttú ekkán lamiyóre yala hoçé ICC giyé. ICC ttú amottu Security Council ot zaibo. Gori hámaká bisar aá foribó. Arkanor mazé buzíba de, ekkán buzí loiba de, Arkanor mazé hámaká UN or fous añára dekíyum. Táiyo tuáñra. Arkanot, Arkanot. Eçé buzurg ókkolor dua asé, zaga yíanor mazé. Goró, tuáñrattú cómoi asé, ehón gorí félo, zeddúr gorá foré, eddúr gorí félo. Te ei Folostinor mazé eéngorí zulum gorí, ella pawar, pawar tong goijjé de Amerikar de, Israelor, Folostinor maa boin fúrai faijjé né? No fare no ni? Yá, yó tuáñra kessú gorí no faribá. Hamas fúrai faijjé né? No fare. Yá, yó tuáñra zeto goríba, zor pawar aníba, tuáñra ARSA ar fúrai no faribá. Yián matár mazé uno se incani no. Arkan Rohingya Salvation Army zindabad. Añárar Háfez Ataullah sáb zindabad. Arkan zindabad. Arkanor hók loi zaiyum de, incállah, Arkanor mazé. Ende no zaiyum. Cánda sára no zaiyum to. Zuta zuta fini zaiyum de, Allah zawaile. Cúkuriya, jazakallah khair. Allah taala beggúnore de asé bálai mazé rakók. Cúkuran, jazakallah khair. Bec kom óile maf gorí diyo. Añárar maa boinain, baf báiyain zedún asó, onora nizor báiyainolla hámic kom nuwasor mazé dua goríba, tarare Allaye basaiyóre rakéban, tarare Allaye gabi modot tarar uore foroban. Añí to 24 gónta fottí nuwas fori aiccé, tarabi fori aiccé, banai taralla dua gorí di. Añáttu zaga nái de, añáttu zaga honó ekkán nái de, honó ekkán suk ar dibolla zaga nái, zaga yián bade. Cúkuriya, bec kom óile maf gorí diyo. Fúniya, buzíya, zedún share goríya, like goríya, beggúnore añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.